Yog koj yug nyob rau hauv dev lub xyoo es koj xav paub hais tias koj lub neej puas yuav muaj nyiaj, yuav ua hauj lwm dab tsi thiaj li haum rau yus, ntawm tus txij nkawm ne yuav yuav tus twg es ua lub neej thiaj sib hlub, thov caw koj los koom kuv tau. Tus me tub me nyuam uas yug nyob rau hauv dev lub xyoo no, mas koj yog ib tug poj niam los thawj thiab ua koj txoj koob txoj hmoov nyob rau ntawm tsob qos dej. Yog yug thaum nruab hnub mas tsis tshua zoo, hauv koj lub neej yuav tau khwv me ntsis. Yog yug thaum hmo ntuj mas thiaj yog ib lub sij hawm uas zoo heev, hauv koj lub neej yuav tsis muaj kev nyuaj siab thiab tsis tshua khwv. Txoj koob txoj hmoov ntawm tus tib neeg yug rau dev lub xyoo yuav muaj nyiaj thiab nplua nuj muaj xws li no. Nqi thib ib, yog tus neeg yug nyob rau hauv hnub vas cas los yog Monday, raug rau nqi lus hais tias nyob hauv koj lub neej yuav muaj noj muaj haus nchuav ntws thiab koj yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj. Nqi thib ob, yog tus neeg yug nyob rau hauv hnub vas phaj hav los yog Thursday, raug rau nqi lus hais tias hauv koj lub neej yuav muaj txoj kev kaj siab, tsis raug txoj kev ntxhov siab thiab txoj kev txom nyem. Nqi thib peb, yog tus neeg yug nyob rau hauv lub 11 hlis, lub 12 hlis thiab lub 1 hlis, raug rau nqi lus hais tias koj yog ib tug neeg siab tawv coj tog. Yog koj yog tus txiv neej mas yuav muaj suab nrov npe nto moo lug. Yog koj yog ib tug poj niam mas yuav tau tus txiv ua nom ua tswv, muaj nyiaj nplua nuj. Nqi thib plaub, yog tus neeg yug nyob rau hauv lub 2 hlis, lub 3 hlis thiab lub 4 hlis, raug rau nqi lus hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub laj lim tswv yim zoo, thiab koj yuav yog kwv tij neej tsa txoj kev cia siab, ua laj kam rau nom tswv yuav tau ua tus coj muaj suab nrov npe, ua liaj teb thiab lag luam los yuav muaj nyiaj nplua nuj. Nqi thib tsib, yog tus neeg yug nyob rau hauv lub 6 hli thiab lub 7 hli, raug rau nqi lus hais tias koj yog ib tug me nyuam muaj hmoo, ua hauj lwm rau nom tswv yuav tau nce qib sai thiab tau ua tus loj, ua lag luam los yuav tau paj nce peev, ua liaj teb yuav tau qoob loo ntau noj tsis tag. Tus me tub me nyuam uas yug nyob rau hauv cov hnub thiab cov hli uas kuv tau hais los no, ces koj yuav yog ib tug me nyuam muaj hmoo, xub muaj nyiaj tshaj koj cov phooj ywg, tab sis koj yuav tsum rau siab ntso nqis tes ua, tsis txhob nyob tos txoj hmoo xwb, txoj koob txoj hmoov zoo thiaj yuav los raug rau koj. Koj tus txij nkawm sib tau yuav ua lub neej sib hlub, muaj nyiaj nplua nuj. Tus thib ib ntawd yog tus neeg uas yug nyob rau hauv tsov lub xyoo, tus thib ob yog tus neeg uas yug nyob rau hauv nees lub xyoo. Mas cov neeg yug nyob rau hauv ob lub xyoos no, txoj koob txoj hmoov thiaj yuav haum rau koj. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis nkag los koom kuv nyob rau zaum no. Vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.